أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله الكريم وعلى آله وعلى أصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga pagali nami, manga gosod ami sa tiyan sa sekano a agama, agama Islam. Manginsokoren tano ron man sa lekanin a Kadnan, sa lekanin a Allahu Ta'ala. Sabap iyan sa na makatinggoma tano pamon sa kano niya ba a gay a barakat. Siya tano pamon sa kano olan-olan o Ramadan sa maya na tabo. Aya maito na siya sa kano olan-olan a ashru awakhir. Kina kami ito na malo tano makapamaganggaya sa gona sa bitiyala, makapamagomana sa ilmo. Sabap sa niya leki tano na pamakotan tano bo i gagalona bibiyag tano pan siya sa doniya. Aden makasampaya tano, makapapamandoa tano. Ikaisa iniya sa kano di gatebped siya sa kano tero timan a nalabit o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siya sa kano hadis iyan, aya nin kadtalo, tig iyan, "Idha mata ibnu Adama inqata'a amaluhu illa min salasa, aw illa salasa." Apabila tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam ka matay den, aya maito na ganatan, notopo ni Adam den so niya ba a doniya. Sa siya den sekanin sa pidtalo a kapagkapatay. Na matebped den sa lekanin so langon o manga gagabekan iyan. Matebped den sa lekanin so langon o manga gagabekan iyan. Aya nin kapantekan na gagabekan a nalabit siya, so manga gagabekan a mapayag siya sa kano manosiya. Amingka malo ta papagkambolan, oto ka malo ta papagkawladan, into ba bitiyaan o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na aya manga mapayag a gagabekan a taw a mu'min, a Muslim siya ba sa doniya, na ikaisa den, gasandeng ta na niya ba i pidtalo a niya kapedsambayang. Gagabekan a taw a Muslimin. Taman sa bibiyag pan sekanin na di sekanin mapinda siya sa kano kadsambayang. Amin manem ka siya sa kano papalangayan, na niya onga onto ba a papalangayan na niya so kapanadaka, kapangangalimoan. Sa aden matag mapayag, na di nengka makineg. Ogaid a so menangin, so tanda nin na minengka siya sa kano benengin. Aya maito na asal ka gasabotan na so kagalaw. Ped benen sa kano onga o kapiyanapangay. Na mana kanggemenengka sa kano losod engka sa tiyan. Na sadaka. Siya manem sa kano mapayag sa kano pagagatan o manosiya, aya maito na pagagatan o dowa a manosiya, na nan so kapanadaka sa ndoy makenggen engka sa kano losod engka sa tiyan. Namba i manga sampol, aya nin maana na manga opaman na gagabekan pagali siya sa kano agama Islam, manga mapayag siya ba sa doniya, sa gagaw na siya ka ba sa doniya. Amingka matay den i topo ni Adam, Tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, aya maito na sktano ba niyan a moriyato o ama tano a Adam alayhis salam, na matbd dn into ba na ngalabit ba into a manga ggbkan. Kagiya na di dn makanggagbk ka minati ran skaniyan. Ya tabiya, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a di matbd salkanin na so tlo timan. Na so tlo timan. Ikaisa na sadaqatun jariyah. So kapanadaka, anto ba i opama niyan na balas iyan. So balas o sadaka anto, opama niyan na so kapanadaka, na anto so mapayag iyan a nalabit tano kagiya na, ogaid a so balas iyan na di into gatbd. Amingka aya ngka inidsadaka siya sa kano dalem o bibiyag ka pn i adn makanggonan iyan. Anto ba i pitharo on anto a pd sa kano ta'rifan, ano, sadaqatun jariyah. Pd siya na kapgasabot sa niya ba, na so gbkan anto atawa ka so sadaka, so kinapanadakan ngka anto na so onga o kinapanadakan ngka na ganggonaan o manga taw. Wa yanfa'ahu linnas. Pakanggona siya sa kano manga taw. Aya mapayag a kasabot talon na pd sa kano manga opama niyan na maya siya sa masgit. O adn nakatabang ngka siya sa kano pimbalay a masgit, na taman sa jambayangan o manga taw pn into ba masgit anto na adn porsinto ngka siya sa kano anto ba nakatabang ngka. Sa aya maito na taman a kanggonaan a manga taw pn i masgit anto, kanggonaan a madakl a jambayang, na apiya minati ron so taw na adn balas iyan. Adn balas iyan. Siya man sa kano madrasa na maito bo ba. Siya sa kano kapaisg sa kano kapapangagi sa kano manga taw atawa manga wata ba mangagi, na ndo di kna manga wata bo ka apiya so manga matowa ron. Galini bangagi sa kano madrasa, na pd ba niya ba pitharo niya sadaqatun jariyah, onga niyan. Na taman opama niyan ka so madrasa, ka adn a kadsadakahan ngka loba, ka nambaligonaan o manga taw, na taman sa gambaligonaan pn na adn balas ngka lon. Apiya ndo ron siya ba i onga o lka a kinapanadaka. Opama niyan ka aya ngka na kapanadaka i nakatabang ka sa kano kinambalay santo ba madrasa, na aya bon makaidsa atawa ka aya bon makalista, na pd so ingalan ngka lo sa kano makalista anto sa maya kna si kowan a ba niya ba, atawa kna kinatabang i kowan niya ba, na atawa ka si kowan na pd sa kano mitabang sa kano kinambalay sa kano niya ba madrasa. Atawa ka niya mamalabit lo na so na makapangagi lon. Na makapangagi lon. Namba so sadaqatun jariyah, namba so koladan iyan. Ndo madakl pn i manga kowan a siya, da tano ron malabit, ogaid anto ba so manga mapayag, ano pitharo, onga na sadaqatun jariyah. Aya ikadowa na so waladun salihu yad'u lah. So wata a mapiya, magizan i babay ndo mama, makandoan iyan so dowa a lokes iyan siya sa kano di dalem o pakoboran iran. Aya maito na so dowa a lokes iyan na minatay dn, na so wata ka natarbiya siya sa kano agama Islam, na indoan iyan so dowa a lokes iyan, si ina niyan ndo si ama niyan. Na adn anto na taman a bibiyag pn into ba a wata na kanggonaan in. Kanggonaan in. Sabap sa niyan na pagali sa sekano agama Islam, sabap sa niyan, aya pn pd lo makoman sa kano oto ba na taman a bibiyag pn, opama niyan so lokes, so lokes. Atawa so wata, taman a bibiyag pn so oto ba a wata, ando na mando so oto ba a wata, na aden bon share no lokes sa kano kinagkatoon o oto ba a wata, aden bon share no ina ando ama no oto ba a wata, siya sa kano kinagkatoon in, siya sa kano pinamando nin. Kagina ka maito manga pagali siya sa kano agama Islam, na namba so ikadowa siya sa kano part, bitiyala tano a di matebped, na labit o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siya manem sa kano ikatelo, na midalowan iyan ilmun yantafa'u bih. Atawa ka ilmu yanfa'u bihi. So ilmu a makanggona siya sa kano doniya. So ilmu no isa a taw a migkataw siya sa doniya. Kagina ka maito na malo tano makapagolad i pidalowan iyan ka ilmu. Malo kapagoladan. Kagina nginto opama na aya na labit siya ilmu, na so ilmu, so ilmu sahih. Anto ba i kowan anto. Nasisita lo a makapamando, nando matabon na so ilmu a sahih. Aya maito na siya makaodsad sa kano Qur'an, nando sunnah o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam so oto ba a kinagkataw. Na anto ba i baginapasen anto, kagina aden dowa timan i ilmu niyan. Aden ilmu a katadinan, aden ilmu a katidto. Aya niyan maana na siya pagkandoten sa kano kitab, aya maito na so Qur'an, nando so sabda o Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Opama ningka niya ba i makapamando na taw na ilmu niyan sahih, aya maito na so ilmu a makanggona, na siya na kandot sa Qur'an nando hadith o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na aden anto na kasabapan, anto ba i opama niyan na ped sa kano pagkowan anto a balas. Anto ba i pagkowan sa, anto ba i ped anto a di gatebped. Aya maito na taman a mamando pan so pinamando no namando, taman sa migkataw manem so pinamando no pinamando. Pegkataw, pegkataw taman sa kagobal a doniya na anto ba i pedtharoon anto a nalabit o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilmu a makanggona, makanggona siya sa kano manga taw. Kagina ka maito manga losod sa tiyan siya sa kano agama Islam, na namba i baginapasen. Opama niyan manem ka siya sa kano, amin manem ka siya sa kano di manem pakanggona. Opama ningka aya na kapamando i ilmu a katadinan. Na aya manem makowa siya ba, na kadosan. Aya niyan maana na kadosan lo sa kano Allah subhanahu wa ta'ala. Opama ningka aya na kapamando a ilmu siya ba sa doniya, i niyan na kapayapat na so ilmu a katadinan, manga pitna siya sa kano manga taw a manga Muslim, na dosa into i makowa lon lo sa kano Allah subhanahu wa ta'ala. Aya niyan maana na matadin angka so ginawa nangka, opama ningka aden maito ba mamayapat sa ilmu a katadinan, na makatadin pan sa kano madakel a taw. Na anto ba i bagambongan anto. Sabap sa niyan na niya ba i bamakotan tano siya ba sa niya ba a doniya. Sabap sa niyan na aden a niyan na sama a piro a oras tano. Na dsolamigen tano i ashru awakhir aniya a noma tano sagona, manga pagali sa sekano a agama Islam. Kagiya na kami ito na losod sa tiyan, pagali, babay mama sa Bangsamoro, na niya ba a Ramadan, na tig o mata tano ba niya na masla i kasokorosokor tano sa kano Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabapin sa kano aya tano kapedsokor sa kano Allahu Ta'ala, na mandiya di pangkanasogot tano so niya ba a olan-olan o Ramadan. Ikadowa a bangisokoran tano sa kano Allahu Ta'ala, na so nakabatiya sa Qur'an, na makot mamatiya sa kano niya ba a olan-olan, taman sa nakapila nin na tamat so Qur'an no Allahu Ta'ala sa kano niya ba a olan-olan o Ramadan, na barabahagian sa kano niya ba a timpo, pagali sa kano agama Islam. Kagiya na kami ito, na aya pan ped siya, pamani na pedsabotan tano sa kano niya ba a olan-olan o Ramadan. Na pametadan, kapametad sa kano ginawa, sa ngin den ba i nanggolan ka, nanggebek ka, atawa ka ngin i nakapamando no olan-olan a Ramadan aniya sa leka, pagali sa kano agama Islam, ngin i nakapamando no niya ba olan-olan a Ramadan sa leka, sa kano nanggebek ka, opama ni na nakatoto no niya ba olan-olan a Ramadan, niya ba Ramadan. Ikaisa na asal ka kasabotan ta na so kapiya na pangay. Inipamando no niya ba Ramadan, so kapiya na pangay, sabap sa kano kapenggebek ka, sa kano kapedigel ka anto, sa kano subahat a manggola, aden anto na memo ka maliponget, aden anto na di ka makajabar, pero bo, na opama nin ka niya nakapamando no olan-olan a Ramadan sa leka i manga maito ba, na toren ba i pedtatapen a taw. Toren ba i pedtatapen a taw. Kapiya na pangay anto, aya maito na kadsabar, ikaisa ba namba, ped ba namba sa kano nakapamando no niya, pakapamando no niya ba olan-olan a Ramadan, atawa ka niya ba a Ramadan tano. Ped siya ba na so kapipindaya, aya maito na siya den sa kano kapedigel ka, sa di nengka kapegkan, sa kano de mamag, taman sa di semedep i senang. Anda den i kasebang a senang, na taman sa di semedep i senang, na siya sa kano kapedigel, na pakapamando no niya ba olan-olan a Ramadan, so opama ni na kapipindaya, aya ni maana na ipinda nengka so pagali nengka siya sa kano agama Islam, ipinda nengka so pagali nengka, aden anto na apiya siya sa kano Ramadan. Na pedtala sa kamimiskini, aya maito na pedtala sekanin sa kano kamimiskini, aden anto a gakapos sekanin sa kabagoyag, na di pakakan sa kagagabian, na so taw anto aden gagaga nin, na itago nengka sa ginawa i siya ba sa Ramadan, na mataan nengka den i gatan a miskinan, na anto i pedtaw na to a ilmo pinda. Inipamando i niya ba atawa ka pakapamando i niya ba no niya ba a Ramadan sa kano niya ba olan-olan. Ped den siya ba na aden manga taw, ndo nengka atawa ka aden manga taw matoon nengka i sambayang silan siya sa kano dalem a Ramadan. Aden bon manga taw a ogat den pedsambayang. Ogaid na aden matoon nengka, kadadakelan sa kano matoon nengka a gajalilidan i siya nengka bo matoon i kadsambayang in sa kano olan-olan a Ramadan. Na opama nin ka kowana na malo pangagiyan sa mapiya i niya ba a ganggola, opama nin na niya ba a gatamanan. Kagiya na aden anto na aden anto, aden delikadesa nin tig iyan. Opama nin na betiyan tano mona i nakapamando nin. Opama nin ka niya nakapamando sa ka, atawa ka pakapamando sa ka no niya ba olan-olan i kaparihala sa kano wakto, sa kano niya ba na toren ba i pedtatap ka taman sa kapoposan niya ba olan-olan Ramadan, taman sa amay ka aya nengka okolan, aya nengka takdir i masoot ngka pen i temondogan iyan a olan-olan Ramadan, na barabahagian ka, na ped ba namba sa nakapamando no niya ba olan-olan. Pagali sa sekano agama Islam, na namba so manga pila-pila a pakapamando. Aya man a paingat siya, kagiya na so oras tano na malo kapos. Aya maana paingat siya na adn anto manggola na pamandotan a Ramadan niyan sa kapiya na parangay, na pamandotan iyan sa kadsabar, katigr, atawa ka kadsasambayang sa dalm a solan, na aya maana kaganat a Ramadan niyan na itagak ta maana so langon oto ba a gabkan. Na adn anto na oto ba i ptharoon oto a adn delikado nin. Adn delikado nin. Kaisa na aya nin kadelikado na aya nin kagomba a Kadnan ngka na so Ramadan. Na aya nin kabanonoatan sa kapnggalbk ngka sato na so Allahu Ta'ala. Ogaid na adn tanto, adn olan-olan na tanto loba i so galbkan ngka loba a satiman na pdtakp-takpn o Allah Subhanahu wa Ta'ala sa madakl a kapdtakp-takp. So kapamatiya ngka sa Qur'an, so kasabar ngka, katigr ngka, kapindan ngka, kapangabong ngka sa kano kapangantap, di ngka kapamlibak. Na langon anto ba na pmbahasan o Allahu Ta'ala sa ndo i balas a makadait on taman sa pdtakp-takpn iyan pn. Pagalis siya sa kano agama Islam. Kagina ka maito, na anto ba i pdzanggilaan anto. Na adn siya manga tlo timan atawa ka adn siya tlo timan, da ito pn, opama niyan na pbarihalaan a taw sa taman sa, ndo i kinaoma na niya ba Ramadan, taman sa kaganat iyan. Ikaisa, na so kagowinta niyan sa kano nanggalbk iyan anto a manga kadarowakaan iyan sa kano pagagatan o dowa a Ramadan. Aya niyan maana so nipos ando sagona. Na siya dn sa kano kinambago niyan, na makowinta niyan i madakl dn bs nanggalbk iyan a di mapiya. Aya niyan maana nanggolawla niyan a di mapiya. Na magkowinta niyan taman sa kadsndita niyan, na mas opama niyan na totoon ka o Allahu Ta'ala, atawa bokaatan o Allahu Ta'ala so limo siya sa kano pamosongan ka. Mingka, maito ba, opama niyan na ikaisa na makadsndit. Ikadowa na semangkop lo sa kano Allah Subhanahu wa Ta'ala sa sekanin, atawa ka seka na midtawbat ka dn. Opama niyan na di ngka dn golaan into ba galbkan so di anto kalinian o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na da i premium o Allahu Ta'ala, aya tabiya na kamapiyanan. Kamapiyanan. Malabit tano siya sa kowan niyan. Kapopos tano sa ikatlo niyan, moli dn sa langon sa kano bitiyara tano. Aya ikatlo, na opama niyan na kapamarihala on, na ndo kapagikhlas, oto ba i kapagikhlas, na ndo kapipiya sa kano galbkan. Sa matatap into ba galbkan anto. Na aya niyan resulta, na aya i premium o Allahu Ta'ala sa rka na sorga, a Jannatur Rayyan. Aya niyan maana na exclusive bo sa kano taw a pphowasa so sorga, Rayyan i ngalan iyan. Aya niyan maana na Jannatur Rayyan. Manga pagali sa sekano agama Islam, na namba so onga o kinadtalo o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa tig iyan, "Man sama Ramadan imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih." Antain i mibowasa sa olan-olan a Ramadan, sa palitiyaan iyan sa kano Allahu Ta'ala, na ndo tolos ikhlas a kinabowasa. Aya niyan maana na da kasimboli na di mapiya, na omponon o Allahu Ta'ala so lekanin a kabaradosaan a nanggalbk iyan, a nangaona dn. Aya niyan maana naona dn sa kano galbkan anto a kinambago niyan. Aya niyan maana pagagatan o dowa a Ramadan. Maito ba i mapayag a kapagkasabot ron. Ikadowa na tig iyan, "Man qama Lailatul Qadrin." Antain i powasa siya sa, antain i itindg iyan so Lailatul Qadr, aya niyan maana so qiyamul lail. Siya sa kano magabi o olan-olan a Ramadan, gamanat sa tarawih, taman sa tahajjud, taman sa kano manga sonat, na amponon o Allah subhanahu wa ta'ala so, sa lekanin so galbkan iyan anto a naona dn sa kano galbkan anto a pinggalbk iyan sa anto ba i olan, niya ba olan-olan a Ramadan. Kagiya na kamaito na manga pagali sa kano agama Islam na makadtataga padaya tano manan sa kano niya ba a kotika, sa kano niya ba a oras, atawa sa kano niya ba a gay a barakat sa rktano tanan, pangnin tano sa kano Allahu Ta'ala i so nambitiala tano na insha Allahu Ta'ala na makaenggay a ilmo sa rktano iniyan, ndo tawpikan tano o Allahu Ta'ala, makagabagr sa kano palitiya tano. Niya bo mba so programa tano atawa ka so pakaragiyan tano a bineddowan tano sa Ziyadatul Iman, makapagataw ako sa rkano sa kisolosodo sa tiyan, pagali no a tano. Opama niyan na pakapangni sa ampon, opama niyan karengkolang o niya ba a nambitiala, Na oto so laki ka mamanosiya, opama nin ka aden man komplito nin, na oto so tawpik o Allahu Ta'ala. O aden sobla, na sekito i matolon magombaya. Wabillahi tawfiq wal hidayah. Wassalamu alaikum.